Johanna-Maria Tõugu, mis on teie erakonna valija jaoks number üks mure täna? Kõige olulisem mure on see, et metsa ja energeetikat ei ole siiamaani lahendatud niimoodi, et kliimamuutuseid saaks me ära hoida. Ja see tõenäoliselt ei ole vähemalt vale vastus, et roheliste valijate jaoks on väga olulised keskkonna ja metsanduse teemad. Mida võib-olla tasub siin ära märkida on see, et selle varju kipub roheliste poliitikutel, kes ise on väga keskkonna pärast mures. See kipub varjutama natuke seda nähtavust selles osas, et roheliste valijate hulgas on tegelikult ka terve hulk inimesi, kellel on tõsine probleem ka toimetulekuga. Ja see tähendab, et võib-olla jah, roheliste kampaanias tasuks natukene rohkem tähelepanu pöörata ka teemadel, mis jäävad sellest samast keskkonna ja metsade teravikust väljapoole. Aga noh, see on nende kampaania ja nende valikud. Õige! Milline nendest teemadest on teie valija jaoks kõige olulisem? Metsaraie piiramine, ravijärjekordade lühendamine, tuumajaama ehitamine, abielu referendum ja sisserände piiramine. Kindlasti roheliste valijate jaoks on kõige olulisem metsaraie piiramine. Kahjuks andmed seda ei kinnita. Uuringu järgi siis kõige olulisem teema nendest on tegelikult ravijärjekordade lühendamine. On see teie jaoks üllatus? Ei ole üllatus selles osas, et probleem on täiesti olemas. Roheliste valija, talle läheb keskkond korda rohkem kui teiste erakondade valijatele, aga nad on inimesed nii nagu kõik teised ja neil on samamoodi mured nagu kõikidel teistel inimestel oma igapäevase toimetulekuga, teenustele juurdepääsu kõige muuga ja tõepoolest ette antud teemadest, nendest, et mis Johanna-Maria Tõugul valida oli, on roheliste valijate jaoks ravijärjekorrad kõige olulisemad. Samast valikust, milleine on kõige vähem oluline teema siis teie valija jaoks? Roheliste valija jaoks sisserände piiramine. See on lihtsalt maailmavaateline küsimus. See ei tähenda, et see oleks vähe oluline, aga kui panna järjekorda, siis see oleks siis vähem oluline. Tegelikult jah, punkti kahjuks ei saa, aga abielu referendum on siis see kõige vähe olulisem teema nendest viiest valikust. Kui nüüd minna ebaoluliste teemade juurde, siis seal tegelikult jällegi vastus ei olnud selles mõttes vale, et sisserände piiramine ei ole oluline roheliste valijate jaoks, aga tuleb välja, et abielu referendumi korraldamine on lihtsalt veel vähem oluline. Et selle järgi võib-olla selline veerandpunkti võiks sealt anda, et see ei olnud vale vastus, ta ei saanud pihta sellele kõige täpsemale ja õigemale asjale. Milline erakond meeldib teie valijale kõige enam kui välja jätta siis rohelist erakond? Milline erakond meeldib teie valijale kõige enam? Need on need salga anne, mida te siin tsiteeritan ja ma saan aru, mis mäng käib. By sheer coincidence. Õige! Ahaa, okei. Seal oli niimoodi, et sotsid ja siis oli E200, et kui 50% sotsid valijatest kaaluks rohelisi ja 24% oli E200. Õige, täpselt nii see on. Sootsid on siis teine valik teie erakonna valija jaoks. Viimane küsimus, kas teie valijate hinnangul tuleks sisserännet Eestisse senisest enam piirata? See on nüüd küsimus, kus ma ei tahaks jah ja ei vastata, sest see on oluline, kes tuleb, kuidas ta tuleb ja kuidas me teda integreerime siia ühiskonda. Ma ei jäta teid rahule, et kui te mõtlete roheliste valija peale, potentsiaalse valija peale, kas nende hinnangul siis tuleks pigem piirata sisserännet või mitte? Keskmist valijat ei ole olemas. Kumba rohkem on? Kas neid, kes... Kumba rohkem on. Day two. Ma ei saa vastata, sellepärast, et võib-olla vanemad inimesed, nende jaoks on olulisem see, et rohkem piirata ja nooremate jaoks, kes on sellised... Noh, rahvusvahelisema vaatega, et nende jaoks on see okei, et ja meil on nii noori kui ka vanuvalijaid.
Tuleb anda teile ikkagi selles mõttes punkt ära, et tegelikult täpselt nii ongi, et teie erakonnas on sama palju neid, kes arvavad, et jah, tuleb piirata ja sama palju neid, kelle hinnangul siit tuleks piirata. Ja kokku tuleb siit siis 3.5 punkti, kuna selle ebaolulisuse teema puhul võib selle küsimusega poole õigeks lugeda.